Hase meunan. Tapi bunoe na permintaan Pak Midian pulang dua juta tu meunan. Ilôn lakée tulông cit. Karena Pak Haji lakée tulông, lakée tulông cit. Dan sharing-sharing lah. Sharing-sharing win-win solution, jadi ilôn pih bék brat that nanggung derita karena kondisi sama, Pak Haji. Jadi tanyoe pih lagée abang nyoe kesejahteraan ubit hai nyoe. Jadi beuna pertimbangan. Mungkin nyoe sekitar siôn teuk nyan insya Allah jeuet takondisikan. Tapi meunyoe dalam kondisi nyang na dan meunyoe nyang bla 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 nyan kan memang ka meukarat. Ya. Nyoe pih nyoe memang setuju. Jadi nyoe nyan lôn upayakan. Oh, hana lé kondisikan, kondisikan. Meunyoe hana ka keuh, tapi Pak, negara-negara, tak masalah. Jadi nyan Pak Haji, jadi nyang mencukupi, nyan insya Allah bisa dipenuhi. Ilôn pih bunoe, artinya kan, artinya bunoe, boh ka keuh awai nyang limong, mungkin nyoe na peningkatan bacut, beutôi lôn sewa, bukan Pak Haji, bèk utama, ilôn cocok. Ada cik guna lebih baik. Ilôn nyang Ai mutu mi ke. Ha, cuma kadang kondisi negara lagi bunoe nyan memang agak rumit. Tapi meunyoe na pos-pos laén, contoh lagèe phon, lôn keunoe, lôn kan dalam masalah, Tes, satu, dua, satu, satu. Tes. Oh, ai mutu. Ai mutu mi. Dan uroe nyoe ulôn anggaran nyang ka na nyoe. Insya Allah ka, walaupun bunoe ka ijak, bunoe ka ijak keudeh, insya Allah nyang lôn sanggupi nyan buka keluar. Ha. Nyang laén ka pasti ka keluar dulu. Ini bab dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang berhormat Pak Ketua dan ngon mandum anggota dewan, menyangkut dengan dana bajée nyang ka geukoh 5 juta, seubeuna jih kamoe kon meusetujui 5 juta, akan tetapi pagu jih nyang seubeuna jih hana kamoe dudoe. Nyan kunci nyang pertama. Kunci nyang kedua, jangan copy paste pengalaman dewan-dewan awai. Nyoe lakée meu'ah kepada incumbent. Kamoe kadang-kadang hana sama prinsip dengan incumbent dan hana mengutamakan péng. Ha, akan tetapi jinoe dana nyang 12 juta 700 nyan ka lheueh koh 5 juta per pinjaman nyan 5 juta, kemudian PPh, PPN, dan fee perusahaan 2.5%, kontrak dan lain sebagainya. Kawan dah bèk peugah haba, baru lagi peugah buet nak kajak ureueng nyoe. Per anggota 4 juta. Kawan dah, apa lagi? 166 ribèe. Kan, Pak? Dari dana 4 juta 166 ribèe nyan, nyoe di gedung DPR Jakarta. Dikembalikan atau bagi dua. Terima kasih. Ini apa ya, Pak? Berarti sama lagi perbincangan Pak Haji. Jadi, sama lagi bukan ini Pak Haji kan. Pak Haji. Jadi sama, tapi Pak Haji sama pendapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakai lagi ya, bulan nyan disetujui 5 juta, karena pagu jih hana transparan. Ha. Hai, anjing musuh, hidup luar, hidup luar. Hidup. Dan juga ketua, wakil ketua dua. Nyoe hana sungguh tegur baik. Ya, tu kenapa? Ya, makanya yang payah kantoi, nyoe dana that le ikoh keunoe. Lôn hanya sekedar saran, meneruskan pendapat daripada teman-teman mandum. Jadi, di kamoe daripada anggota dewan yang merasa hak pribadi yang khusus dan dikhususkan kepada anggota dewan. Jadi, laén dengan péng riset, laén dengan péng bunker dan péng lain-lainnya yang bersifat umum atau nan lembaga. Jadi, na yang bersifat lembaga, na yang bersifat individu. Jadi, atas nama individu dalam di DPRK nyoe, untuk anggota dewan na dua bagian. Di dalam saboh bagian gaji. Nanti ku peugah beuh, nyoe bai peugah awak nyoe ilée. Dan dalam saboh teuk peukara bajée. Kajak keunoe ju. Bukan untuk pribadi. Sementara yang lainnya, walaupun mulia, yang sifat umum. Meuleu-leu lagèe ureueng peuet padé lam reudôk meunan. Jadi nyang tajam le, nyang lam leumbek meunurot nyan laju. Tapi meunyoe nyoe kon. Jadi dalam hal nyoe peukara bajèe, walau pih dalam posisi-posisi kontrak nyoe na sedikit-sedikit kekeliruan, contoh jih lagèe biaya PPK, nyan 1 juta kita kalikan dengan jumlah ureueng berarti 40 juta, kamoe meuhen dalam dunia nyoe, tapi ada sedikit kekeliruan nyoe. Tapi nyoe tamaklumi. Tamaklumi, tamengerti, untuk Bapak Sekwan mungkin ada lika-liku sedikit-sedikit untuk lagèe bunoe hal-hal tak terduga geuh nyan. Tanyoe harus tapahami. Dan lom, dan nyan lôn secara pribadi ka setuju tentang peukara péng. Péng watèe takot mandum berarti lhèe jok 5 juta na leubeh 2 juta. Untuk tahap nyoe mungkin ka lewat. Jadi, pulang 1 juta lagèe pendapat Pak Sekwan bunoe, lôn pribadi, bukan atas nama ngon nyang laén, bagi lôn setuju. Tapi untuk ke depan, nyoe peureulèe dilakukan perubahan tentang kata nyoe. Karena nyoe memang hak personal. Jadi, di sinolah tuntutan untuk ketua DPRK untuk melakukan adil. Tapi di luar daripada ranah gaji dan péng bajèe, ketua dewan barangkapeue pih geunak lakukan untuk keadilan tetap akan terjadi. Karena péng mu, buet padé lam reudôk. Tapi meunyoe nyoe, peu kheueh uroe nyoe eunteuk 8 juta sapo, peu 8 juta teungoh sapo, tergantung hasil musyawarah daripada pimpinan. Lôn berharap dalam hal nyoe, ketua DPRK beutôi-beutôi sigap menanggapi tentang kata nyoe. Meunan mantong, mewakili wilayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Luar biasa. Bagus, ya. Sebenarnya pada prinsip jih, meunyoe bagi lôn memang dalam peukara bajèe nyoe, harus mengerti dari awai, cuma perincian sebagaimana diserahkan oleh Pak Sekwan, peugah bunoe nyoe mengacu kepada ata awai. Ya, mengacu kepada ata awai. Maka geulanjutkan dari ata awai. Maka uroe nyoe, geutanyoe juga akan sepakati dari guna perubahan. Kali nyoe ngon awai, kan? Maka tapi nyoe, paling tidak, lagèe Bang Nasari peugah tanyoe pun ke depan. Perubahan apa yang peugah? Berat berubah. Nyoe kan, kita nyoe kan, berat berubah. Kan masalahnya. Kita nyoe, kiban cara nak buka perubahan? Masalah itu ada dah nampak. Berat berubah. Bukti dia ni apa dewan? Baru kau yang hadir. Ha? Berat berubah. Kiban cara dia nak buka perubahan? Berat berubah. Ini yang buka perubahan, buka perubahan, buka perut dia ada. Berat berubah. Ada perubahan dari pertama mereka pegang. Nah, ini pertama. Ketua. Alah. Oke, nyang keunyan mah. Oh, keuneuk peugah haba, keuneuk peugah haba nyan, keu hai peugah lé ketua. Ilôn ka keuneuk peugah neubi laju, sabab keuneuk peugah lé hana trép ya. Hamba ketua. Sabab ilôn, meunyoe ka nyan teuh laju peugah lé ketua. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, bèk sampai sabe tanyoe ketua deungoe perubahan-perubahan. Uroe nyoe tanyoe lam parlemen Dewan DPRK Aceh Timu, 40 teuh. Uroe nyoe tanyoe sabe keudroe hana kompak. Contoh tapeugah uroe nyoe rapat. Bèk tanggap sepele rapat nyoe. Bèk taeu lagèe bak gob na nyang pernah bupati hana ijak, dewan bubar. Tapi uroe nyoe tanyoe pat, uroe nyoe peugah keu kesepakatan dari geutanyoe 40 nyoe pat. Uroe nyoe tanyoe 40 droe, 23 droe nyang hadir. Inoe tanyoe bèk tapike keu pruet droe sabe. Bak perubahan untuk masyarakat. Nyang tameujanji-meujanji. Uroe nyoe nyan nyang tapike ilèe. Bèk watèe geutanyoe meunan cit nyang komentar-komentar GAM inoe ramè cit. Bèk peugah watèe geutanyoe peugah meunoe peugah meudeh. Aci uroe nyoe DPRK Aceh Timu pok sigoe DPRA. Bèk pike untuk masyarakat mantong, pike untuk bansa. Contoh tapeugah uroe nyoe. Geutanyoe lam parlemen tingkat DPRK Aceh Timu masalah bendera mantong buleuen jeuet tapeugah. Uroe nyoe bèk tadeungoe peurintah Jawa nyan mantong. Geutanyoe dari droe Partai Aceh uroe nyoe, bandum-bandum partai nyang na di Aceh harôh meusokong peue nyang ka geujanjikan uroe nyoe. Padub thôn ka damé uroe nyoe, bèk sabe-sabe tanyoe haba bangai sabe. Uroe nyoe cicok peunutôh sigoe dari DPRK Aceh Timu pok keudéh Banda Aceh. Beuna cit geutanyoe kanun-kanun nyang ka peuteubiet nyan uroe nyoe, beu tapike cit, bèk tapike geutanyoe perubahan bajèe, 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 sabe péng geutanyoe kungkor nyoe jih hana. Aci pike uroe nyoe, ci peujalankan lagèe buet. Bèk peugah partai-partai peujuangan, ci beutôi-beutôi peujuangan dalam parlemen nyoe jeuet cit. Nyan droeneuh tabahai sama-sama mandum di inoe. DPR, DPR Aceh bah pih na Jawa inoe dukong Aceh. Nyan meunyoe masalah sabe-sabe bajèe, péng leubeh nyoe, péng leubeh jéh, keunoe, rakyat nyoe buta. Hana yum. Aci pike nyan lé sigoe. Nyan nyang peureulèe bak lôn. Dan meunan cit rakan-rakan ramé. Bèk watèe ngon panyang mantong nyoe peugah. Meuseu DPR laén hana, DPRK Aceh Timu lé nyoe cit rôk. Rôk DPRK Aceh Timu, ék Banda Aceh pok. Soe nyang mat hukôm? Ureueng nyoe tengok gadoh bak lalèe ngon péng 2 ribèe, 3 ribèe nyan. Jeuet tapeugah di dalam parlemen nyoe Aceh merdeka, pakon jeuet tapeugah. Alah aneuk buah dalam dan buleuen aneuk buah ada kuaron kutawa. Cok dah wartawan mandum. Ina gadoh sibok-sibok ngon péng 2 ribèe. Tawoe gampông itu nak mari masyarakat nyang na. Meunan-meunan cit masalah Covid nyan bèk peugah lé masalah Covid. Baroe Cina tamong Donald Trump. Pak awak dinas nyang na meusaboh jak. Cina yo peureulak baroe tamong alah nakèe pih ideh baroe. Utak Covid-Covid koh péng nyoe, koh péng jéh nampu pih. Cina tamong aju. Pat na awak nyang meusidroe pih. Teuntang gantoe polisi. Trok keudai puwoe, ipeuleueh. Nyang pareksa soe? Ureueng nyoe na trok SPI, SPI nyang jih pareksa nyan. Aci tanyoe DPR lé peuteugaih, ban peuet ploh tu. Dumpeue asèe di peulaku. Nyoe po nyoe hana sinkron po jéh, po jéh hana sinkron po jéh, sinkron droe lé. Ka abéh sinkron droe barô. Nyan inan dari lôn dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat, ya. Nyang aku cui bacut laén nak sambung ju. Luar biasa, memang. Ya. Nyan cicok ju kesimpulan kiban. Ya. Itu yang saya tadi. Memang yang gelora dari awal sudah mengenai Partai Aceh. Partai Perjuangan. Baik, Perjuangan, memang itu. Kalau nyoe, ketua Komite A di Partai Aceh, di Jokowi dulu. Jadi miom im-im di gak Aceh laén, di Aceh Aceh Timu, sabab Aceh Timu ureueng inoe, Aceh Timu memang ureueng kha-kha. Ya, tapike mantong meuseujih untuk tapeugöt lueng dua boh bajèe seragam nyoe jih hana maséh. Aci meulai aju. Meunyoe partai laén hai tem jak koh ju hubungan ju, hai tem geutan keudeh. Kuci na Aceh inoe dum. Pai beuna wartawan ramé mangat na peugah. Hana, bèk tapeugah jalur, jalur, jak madu maju. Nyan dong data hai. Nyan dong. Nyan dong. Bèk, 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 bajèe, bajèe tapi. Bèk lé meutupa lé masalah bajèe, hai meutupa lé, ya. Masalah undang juga, apa, pengawasan, kan. Sebetulnya, nyang keu watèe nyoe cit kana bunoe di setiap dapil kana di. Cuma dalam rangka nyoe, faktor, karena memang hana, kan komisi-komisi yang membidangi di bidang masing-masing kan, hai. Oke. Di lapangan meunan cit, lalu ya, pada, di lapangan, memang yang pada intinya tugas pokok dia adalah tugas pengawasan. Kan dapat ganti nyan baru supaya lebih populer ruang lingkup kerja. Nyan, meunyoe tugaih nyan cit tugaih pokok, tugaih nyan tugaih pengawasan bagi geutanyoe. Mana buat orang yang hana Indonesia, hana guna. Jadi di komisi yang membidangi itu, komisi A. Hana guna untuk itu, telepon rapat, itu telepon. Komisi B itu sudah kerja, kan? Kemarin kan komisi B memanggil di Dinas Pertanian. Dah, beberapa hari yang lalu. Dan komisi-komisi yang lain, tolong panggil aja, nggak apa-apa. Pak Dinas, yang Dinas Haji, yang mulai yang menyangkut dengan yang menangani masalahnya. Di sosial, di BPBD. Yang di kesehatan. Coba, panggil mereka. Minta. Halo. Halo. Nyo. Karab mo. Oh, jeuet walon, walon apa? Yo. Boh hero. Boh hero. Oli. Jeuet lé, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.